Governu liuhusi Ministériu Finansas husu ba kompañia importadór sira atu la'o tuir taxa importasaun ne'ebé aplika iha Portu Baia Tibar. Ne'e alfándega, komisáriu alfándega mós esplika dala barak ona. Buat ne'e hanesan ne'e. Kuandu lei ida, ita presiza halo tuir, ne'e? Governu mós iha maneira sira para atu mós bele hanoin todan ba importadór sira. Agora, kuandu la iha kolaborasaun ne'e, ita difisil uitoan. Entaun ita buka meius para atu rezolve kestaun sira hanesan ne'e. Ita-nia mákina raio-X ne'e kan aat tanba bainhira ba inundasaun. Agora, prosesu sosa hela. Lakleur tan nia to'o mai. Monta iha ne'ebá, iha Portu Tibar. Tanba ne'e mak agora buat sasán sira-ne'e halo manuál. I kuandu halo manuál ne'e han tempu. Tenke loke kontentór ida por ida, buat sira-ne'e hotu mai. Agora ita iha fronteira iha sistema ida be sofistikadu. Ne'ebé truck sira-ne'e tama mai, nia leno la to'o 5, 10 minutos, nia bele sai. A não ser iha buat ruma iha laran ke tenke sai. Signifikativu. Manuál mós, sira mós iha, sira-nia raio-X. Só ke buat ne'e lentu uitoan tanba bainhira estraga prematura, ne'e. Ema agora sosa iha foun.